Awe nos ta habri e kick-off, caminda cu nos tin diferente invitadonan di nos partnersnan cu nos a invita pa awe nochi. Nos tin diferente actividad durante di siman cu ta encera diferente workshopsnan, caminda cu nos docentenan parti merdia nan por schrijf in y atende na un di e workshopsnan, asina trahando riba nan profesionalisacion. Ba, nos tin 8 aña ta haciendo, un bes pa aña, nos tin nos onderwijscongres, e aña aki nan nos a haci mas grandi, pa motibo cu na 2023 nos a haya un acreditacion di Erasmus Plus, caminda cu Erasmus Plus ta duna nos oportunidad, no solamente na nos docentenan, pero tambe na nos alumnonan, pa nan por bay afo den exterior, caminda nan por hasi sea un job shadowing of nan por hasi cursonan. E gruponan cu ta haciendo curso, por ehempel, a bay afo, nan a bay IJsland, Finland, diferente parti di Europese Unie. Nan ta bin back, anto e intencion ta un bes bo a maak mee esaki, pa bo bin back y bo disemina locual bo a siña na otro. Dus bo ta haya e ripple effect. Anto den e siman cu ta biniendo awor aki nan tur e personanan, e gruponan cu a bay haya un curso na sea na Finland, IJsland, Spanje, Italië, nan tin cu bin y duna back na nan coleganan den veld di enseñansa. Nos ta eigenlijk cuminsa cu nos COA Educational Week, pa prome biaha nos hasi full un siman caminda cu tin workshops, lezing, etc. Pa nos docentenan. No solamente nos docentenan, pero tambe docentenan rond di Aruba. Anto nos a bisa, why not start un evento leuk caminda cu nos por netwerk cu nos docentenan? Eigenlijk duna un tiki back na nan, duna nan un mustra nan un tiki gratitud di nos banda cu nos ta sumamente orguyoso y nos ta valora e trabou di tur dia di nan. Tur docente na Aruba ta welcome na nos COA Educational Week. Nos tin basta tempo caba, mas cu un luna, nos a share diferente flyers, videos riba nos social medias. Anto na cada flyer, cada post tin un link pa registra. Nan por bishita nos COA Info Hub, aki nan por registra pa e curso e workshop cu nan ta interesa den dje. Nos a haya algun temanan ta sumamente interesante cu nan a wordo, ban bisa, a yena di biaha y nos tin algun cu ainda tin spots available, pero di cual mi ta haya hopi importante tambe, mi por bisa cu, por ehempel, e topico di meer muziek in de klas ainda tin spots habri, meer theater in de klas tambe tin spots habri. Dus mi ta invita tur hende bishita nos social media, click riba e info hub y asina registra pa join e workshops nan. Mi ta sigur e ta bay un exito, anto pa mi por bisa nos tin expertonan caba di afo cu ta bezig ta dunando workshops durante di siman. Pa mi just menciona, nos tin un señora cu ta biniendo di België, cu ta dunando dos workshops durante di siman. Nos tin diferente oradornan tambe di Hulanda, di Meer Muziek in de Klas, cual cu nan lo papia tambe awe. Tambe nos tin opleiding di STEAM cu ta going on durante di siman aki. Dus nos tin diferente expertonan tambe di afo cu a join nos SCOA Educational Week.